Orukçu'nun ne item var ya? Kimde? Şafak'ta. Bir tane mi? Bu takıldı falan. Bak deep home falan var. Bu sana tek atar abi de. Zaten balcası. Atam nasıl ama 1933. Atak seyirci mi? Ha bassana 1933 diyorsa atak seyirciye mi bassın diyor. Oğlum normalde 1600-1700 yaşında. Abi Şafak burada hiç göstermek yani. Atam hiç. Gel. Şimdi gelecek o görünmez bas bana. Tam buz Geliyor. kas. Geliyor mu? Ben yakına göstereyim şimdi. Burada bekliyorlar da. Gerçekten görünmezlik bakar gelir. Yok gobline bakan mı? Dur sen Bakalım. dur ben bakayım. Kimse yok. Fakir geliyor herhalde. Bağış daha bağış kasıyorum. Düşeşli ol az. Ezik ezik geziyoruz da. Adam kesiyor zaten sonuçta. 20 ne yaparız. İki adam kestik işte. Bir kere de kestik. 35, 70, 50 de öyle gitti 20. Vural falan var. Şimdi ağaca gidecek ya. Bir item bizden bu şafağı dedi. Ha bak biri geliyor bak. Manmış mı? Bundan önce gitmem lazım. Abi item diyeceğim bana da item dizdir o zaman izin verdi. Oğlum fazla değil, daha yavaş yavaş diziyoruz işte, bu 80 olana kadar. Yavaş yavaş bir de CHP'miz var abi şu an. Ama üstündekiler bence gayet iyi. Üstüne item dizme bence. Adam burada. Ha şey pres. Geliyorum. Al şunu. Abi jüreye atıyorum. Wolf'u mu attığından daha jüre atıyorum ben. Kırdım. Atma alacaksın. Buraya atak yap. Aferin lan. Kapına bana gospel diyor ondan sonra. Vallahi bak. VS Jova bu Ankara'lıymış. Dodurga'daydı. O şey şarj sattı ya. İkisi değil ya. Bütün karısı aldığımız zamanlar dedim. Sahra geliyor sen bu. Beni yine Ezik adım la. ediyor. Magio. Beni adım ediyor. Ha bak geldi bak ezik burada. At abi. Göremiyorum ki. Ben çok gerideyim. Son attı ya. Yok. Zaten önüne falan bakmıyor herhalde hiç. Abim Taner'deyim ben. Bundan burası bizim. Ha şu adamlar deli item var adamlar da ağaç maaş koşuyor. Gir bu ola değil mi? Ben o çarla girerim abi. Yazayım mı? Çat salça olmam bilirsin. Böyle yazayım mı? Yazmaz mı? Bu itemle insan boğunda gelir. Abi yazmaz oğlum pişman etme adam ya. Vural bak. Kulağım var abi. Ezik bak bu malca attığım ilk kesin. Asas tekler attı abi. Gel. At şimdi asas Attım. vurduğunda ben vuracağım. Sonra. Tamam. Moonlight falan var. Şimdi ağaçta şey var. Bakalım Bir Şafak piston. gitmiş mi? Şafak kasıyor, Şafak ikimiz de tekler. Basıyor mu? Dedim maalesef attı ona da ben kesmeye çalışayım.
Şurada dipon var. Diponu çekebilirsem çekeyim. Sen bekle orada. Sen gelme abi. Ben şimdi kendi üstüne çekeyim. Ama tuvan attı lan mal. Bak nasıl asasın yanına kaçıyor. Uyanık la bunlar. Oğlum çarpımdaki itemi görüyorsunuz. Daha ne kaçıyorsunuz? Ayakların uzaktan çok güzel gözüküyor. 7. Aynen vallahi bak. Sadece ayaklar var. Şu asas da gelsin mi? Sen uzaktan malca atıp tuvan attım, tamam mı? Gel gel gitme. Şiş var abi, nereye gitmeyin. Bak senin yaklaşma. Tamam. Bu sefer ne koru. Sana gelecek. Ha, içinde bir de asas var. Bak gel. Gördün mü asas? Asas atacağım şimdi. Düşeş bana geliyor. Testereye at bir şey. Atamam. Doldu çünkü. Ama bir tane daha. Bir At tane. şimdi. At şimdi. Kaç Bir şey. doldu abi. Attım. Aferin lan. Gel abi. Düş. Aha VR bilmem ne diyeyim. Ama data da pek anlamda. Oğlum boşum lan, kaçmayın. Bize asas içine asas girmesi Attım. yeter. Kaç sen kaç, bak çok girin adam için. Ne yapayım atayım? Aha geliyor. Asas geliyor. Bak direkt sana geliyor. Asas bizden. Sen kaç hiç bekleme yatmaya kalkma. Ha var öyle içindeyim şu an. Sen yatma yeter. Şimdi yere vuracak atacağız. Ama kaçar Hakan baba. Bak bak bunlar dönse keserler şu adamlar. Daha neyinize kaçıyorsunuz anlamıyorum. Bir dakika canım. 3800. Ne kadar ezik oyunlar 10 var. değil aynı. Ondan sonra bir de Ghost var, Makro var diyor. 4 kişi bir adamdan kaçarsa tabi. Bir de Müslüman adam yokmuş tohumda Seva bize. Tamam farasın. Tavuktan öteli var gitmek. Parti ver okçu alayım. Alma hadi al. Sikine yapıyorsun. Bak ben sana reward veririm mi? Encir atmayacaktın ezik. Bir de kara gibi encir basıyor. Ya kapışam adam gibi. O değil böyle zaman. Ama encirin bitişimini okuyacağım. Ha gel buraya. Bana makro diyen adamlardan biri bu abi. Şimdi tokattayım da görsünler. Tabi video içinde bu da. Ya kapışalım koçum. Ben okçu topluyorum. Hani erkektin niye kaçıyorsun? Yani. Madem erkeksin niye kaçıyorsun? Sen de gel. Hı? Madem erkeksin niye kaçıyorsun? Sen de deli. Ama adam ayıp ediyor şu an. 2 tane daha vursam. Adamsın. Öyle. Bana makro diyen adamlardan biri bu. Hadi abi kasın biraz. NP kasın. Şimdi PM atıyor, bak senin de boss var diyordur kesin. Ayıpmış.